Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Sranan nanga Cuba e stinga 45 yari kba. Ini a memre fu a okasi disi dan ministri Albert Ramdin fu dorosei a fersi taki a stinga di Sranan e stinga nanga Cuba na wan prenspari wan, èn Sranan sorgu taki Cuba wan sortu fasi kon na ini a CARICOM tori tu, di na wan prenspari tai di Sranan, Cuba nanga CARICOM e tai nanga makandra. So granlanti fu Sranan e luku go na fesi taki den wani wan moro bun wroko makandra nanga a folku fu Cuba, ma furnamku owktu nanga a granlanti fu a kondre disi. Sranan nanga Jamaica, a kondre fu Bob Marley, e stinga wan pisi kba. Now ya so a ministri fu Jamaica de na Sranan fu taki nanga presidenti Chandrikapersad Santokhi. Den gi tori luku fa a stinga kan kon moro dipi, moro bradi, moro steifi, nanga fa a ekonomia kan gro gi ala tu kondre fu abi wini na ini gi Sranan nanga Jamaica. Freida di psa de presidenti Chandrikapersad Santokhi poti yesi arki a komesi di a karka libi di mus sorgu gi safety na ini Sranan. Difrenti sani pristeri a tapu papira, presidenti kisi ala sani fu yere tu di e psa na ini a proyekti, a operasi di den kari Zero Tolerance, di mus sorgu taki sani e waka bun ini a kondre èn ograti du no e du moro e tapu so furu leki a kan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.